cagó y se le cayó. Agárralo, pásaselo a tu papi o a Mario. Es que se cayó con una de estas. Ah, me dejan por aquí. Acá Mario, sí se debe capturado. Muy bien, Diego, por rescatar al guagua. Ay, hazlo para allá porque se vuelve a caer. ¡Bravo, Dieguito! Agárralo. Salvando un cachorrito en Triventi Residencial. Lo mejor al sur de la ciudad. Venga, visítanos.